おはようございます。今日は茨城県の土浦駅に来ました。これから3人で筑波山最後の年末の走り納めで登っていきたいと思います。じゃあ行ってくるぜ。不動峠の入り口まで来ました。おー、いいねいいね。あ、順調じゃん順調じゃん。ホイールめちゃめちゃ軽いって。どうでした？ビンディング最高っす。そうなるよね。わかる、その気持ち。不動峠まで来たんで、あともうちょっと風返し峠を過ぎて筑波山まで頑張ります。さあ、順調ですか？
疲れ。ウイニング崩れ。おー、来た。はい、どうぞ。お疲れちゃん。よし、筑波山登頂しました。イエーイ。なんとか走り納め、楽しく登りきることができました。ビンディングもホイールも最高でした。ということで、寒すぎるので下ります。またねSo hold me close, now baby, I do what I'm told, still learning, to take my chances, to take my time, to keep on dancing, to walk that line, yeah, you got me shifting, the paradigm, no longer wishing, you're my lucky strike, love the way you ride, look into my eyes, say you're ready to go. $1,000,000 life, we could roll the dice. Act like you're surprised, but you already know. Oh yeah, got lucky overnight. Jackpot when I got the invite. Let me wrap my arms around you, 'cause I can't go home without you. And my heart just vibe with you, babe. Wanna go sky high with you, babe. Gotta bring you close to tell you you're my lucky strike. And I got to tell you, if you didn't know, then I got to tell you that you're my lucky strike. And I got to tell you, if you didn't know, then I got to tell you, you're my lucky strike. これがリンリンロードなんで。I'm all
内浦駅帰ってきました。いやーまずがっつり走って、程よく疲れて、それでも楽しく筑波山を登ってこれました。じゃあ帰りますか。はい、ではお疲れ様でした。またね良いお年を。いい走りをさせました。またね。